Puilano haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk jongno kha khayo norok kahamno tongbaina hinai ang norokno tini haino hai banda kobi ni rul chamung kaisa swnamui phunuknai oro ang banda kobi kaisa tomoro moro nakha tei suibo nakha hinkhe blai hamya rok hinkhe jeng nornai aboni bagui rul khainani bagui oro ang mikhitang nakha capsicum kaisa tei hasing moso kwthang piyaj risung tomato motor gajor tei doina blai abo haikhe tai nakha ang chicken bo kisa nakha chikon chikon khe rawi nakha ang nahadi bati thaisa pungtwtwi hinkhe puila tabuk oborokno rabainai haikhe hulbainai obo joto rabaikha nahadi jotono rabaikha tabuk banda kobi khuloklainai o blai no o hamya no khe blai jeng nornai obono rwya obono sramya obo pokora rok phano khaijai mano blai no khai alada khaiwi jodi no o blai khulok tini yang twi bwskang twi khulogwi problem wngkha hwnkhe jeng ukuluk digi bo rawi wngko nai twrwk twrwk khe yang twi bo khulogwi mano hayakhai emtwi haikhe kichik hangkhai jeng yang twi khuloknai obono raonai kiting khai guriwi rabainai hinkhe chini blai rok khuloknani jeng klai ongnai ta yamo haikhe rabainai nahadi ta khulokmanai banda kobi bo ekdom tight wngna nangwi kokon hati khuloka ani mokhe kisa banda kobi norom mane tight ya hai wngkha yabo haikhe khulokbainai jotono nahadi khulokbakha obono tabuk o kwlwi bara torokha obono tabuk o kwrak tongya diba obono rai khibinai tamoni bagui hinkhe dul thogi angnai aboni bagui o kwrak no khai rawi ma khibirwnai tei kaisa phunukgano yobo je kwrak kwrak no emtwi khe rawi jotono obo haikhe mangno rai khibiri bai swnai ta hinkhe phaidi bono twi kutung wngwi tongkha bono kisa muthungwi nana nangnai tamoni bagui himlai blai rok kichik oro kunui no rul khaimaya aboni bagui joto oro rwbaiwi kholobwi rwkhai nahadi obo haikhe moiji thangka wngwi thangka tiklaibai swnai jotono norom wngwi thangka obo jotono tiklaibainai nahadi thanda sini phaidi yang mui songlaisinai tabokhai thandai tongkhwrwthwng bo thok tungwi tongkha oro piyaj khisonai yoknai kwchak kwchak chakchi chakchi khaiwi jotono piyaj rwbainai oro kwchak kwchak khe khainani bagui kolwi hasing rok bo orono riri sino risum hasing no bo tamoni bagui himalaya kwthwng bahai wngna nango bono bo orono yok sinai kisa yogwi kwchak kwchak khainai moso kwthang no bo rwsino bobo kwchak kwchak no nango moso kwthang bo orono rwsinai moso kwthang bo yogwi rwsinai norok abo haikhe khaijaknai di norok bo thokjakgano nahadi chakchi chakchi wngbaikha tabuk capsicum rok no rajak no rwbai sinai tei gajor no bo riri siwano tei tomato no bo riri siwano obo rwwi joto kol bai sinai joto kolwi nahadi motor bo riri siwano motor bo tongo hinkhe muna nango bobo motor bo riri sinai tabuk tomato rok ba som riri sinai som rwkha hinkhe tomato taritari no goliko aboni bagui som riri sinai som rwi kolwi kisa kholobwi bono tongnai aboni pore jeng mosla rok rwnai ta aste aste mosla rok rwnai kholobwi tongnai aboni nahadi 5 minute pore bwtwi rok nongkhorbaikha tabuk oro kisa chicken riri sinai chicken joto kolbainai chicken ni pore jeng mosla rok sinai nahadi chicken no hamtwkhe rakha chikon chikon khaiwi norok nugui tongkha na chicken hinkhe aro tei kunu bwtwi rwya chicken ni bo bwtwi nongkhornai tomato ni bo bwtwi nongkhornai abo kheno munai swtwi rwkha moso kwthwi guri rwkha tarpore jeera powder kisa rwnai jeera powder rwiwi joto kol bai jaonai
taisa chini banda kopi kuchi kuchi khaijaga bo hingka ulo resiwano kholoboi tongnai taisa nahadi tomato golikha motor gas munsuya ko munnai oro tabuk banda kopi ang je kwlui kwcharni obono kisa kuchi kuchi khe raina mane obono reiribanya oro no dalogoi abo haike joto taisa kol phinai kolei taisa kholoboi muphunai ta 5 minute por por khai khulogoi jeng ko kol nai check khainai chini mui dangkha abo hai kholoboi rwkha khuloknai sinai nahadi bwtui phika o bwtui no phran nangnai chini motor rok bo munkha sijagui tongo tei kisa 5 minute chini kholoboi tongkhai chini mui wngnai haini hai kholoboi rwphinai tabuk bwtui taisa rangra thang 5 minute yagulo nahadi rankha swrap bai khe bwtui kwrwi khe norok nugui tongo gono wngkha tabuk bono oro kisa gorom mosla rwri sinai kisa gorom mosla rwri kolnai ampore doina bo kisa rwirwano doina blai norok to nukha na raphuru doina blai saka rwri doina blai motom mani noino rokom bini belai no bahai motom tabo kisa haino bule bala khaiui ang kholoboi ronai kholoboi hot off khaikya kholoboi tabuk tonchinai thanda gra thang yango chini roll khainani bagui nangmani bagui chong moida 1 cup rwkha tei beson bo 1 cup rwkha tei corn flour adha cup rwkha corn flour kwrwi hinkhe norok gorodi mairum gura amphano rwui mano jeera powder kisa rwano moskothi kisa rwano tei doina bo kisa rwano abo hai bulbaiui joto bulbaiui tei kisa kisa khai rwui joto mix khaibai nai ta joto gulukbai nai abo haike twrwk twrwk khai eklogi rwyaui abo haike gulukbai nai joto no somta kisa rwirwano ampore gulukbai nai nahadi gulukbai kha abo hai wngkha oro roll khai bulnani bagui nahadi oro nakha blai abo haike chwng blai bowui nanai abo haike bowui nanai o bisingo tabuk mui rwnai chini mui rok bo thanda baikeba mui rok oro bisingo danai 2 chamoch 3 chamoch je blai torsa norok bwswk kwbang chanani chai mano puila empty haike oro dolui nanai ampore kinar yang bo kinar dolnai abo hwnkhe tei mui rok kwsarliya ta mui rok fataro tai nongkhorliya abo haike dulnai nahadi dulbai kha abo haike tei kaisa bo nokno ang duli phunukgano haini hai 2 chamoch mui nanai nahadi mui nakha obono taisa abo haike khainai abo haike hingke yang kinar dolnai jate mui rok kogui phaiya tui kheita abo haike empty haike no joto dahe roll khaibai nai ta abo haike jotono khaibai sinai nahadi khaibai khe ani roll 8 ta wngkha tabuk sernani pala obono chini beson yang gulukjak tongo oro khai kaham khai bising joto habrui cheng bulbaiui thogo khichunchilai chini thok bo kutung nongui tongkha nahadi rwkha tei kaisa bo rwiri sinai kaini jaga o ani o karai hingke kisa kwlwlwk tang khai jaga kotor khe khaimani no chao nahadi phirogui rwkha abo haike jotono sermani nahadi bwswk kormo wngwi kwchak wngwi cherem cherem sijagui tongo abo haike tissue sakao khai tiklaibai sinai abo haike jotono serbai sinai je tongmani nahadi serbai kha bwswk kwchak kwchak wngkha norok yang nugui tongkha na tomato sauce bai fano norok chai mano kaisa kok norok pogui tongkha na ani video no nai tongoi norok subscribe khainai rok pok tongkha na ani channel o norok subscribe khai rwdi tei video no bo like rwdi tei comment share khai di aswk no hambai।